loin d'ici, dans la mer froide, il y avait une baleine. Une baleine grise comme la mer, grise comme le vent et la brume. Les marins qui l'avaient vue ne l'oubliaient jamais plus, car ses yeux étaient des perles d'or. Quand ils revenaient à terre, ils entraient dans les auberges et criaient « On l'a vu ! On a vu la baleine aux yeux d'or !» Dans son palais, le roi les entendait et murmurait « Je veux avoir ses yeux d'or. Ce sont sûrement des yeux magiques. » Il avait promis une grosse récompense à celui qui les rapporterait. Aussi, quand ils s'embarquaient, les marins n'oubliaient jamais leur harpon pour l'attraper. Mais en entendant leur bateau froisser l'eau de la mer, la baleine plongeait au plus profond de l'eau et s'en allait au bout du pays voir Nol, un petit garçon qu'elle aimait. Nol n'était pas heureux. Il n'avait plus de parents et vivait dans une vieille cabane avec sa tante Hel qui ne l'aimait pas. Souvent le soir, il venait s'asseoir sur la falaise, épuisé par tout le travail que sa tante lui avait donné à faire. Il se mettait à pleurer si fort que parfois la mer débordait à cet endroit-là. Alors la baleine arrivait et lui parlait tendrement de sa voix qui faisait trembler les vagues. « Attends un peu, petit Nol. Un jour, ta tante sera petite et faible, et toi, grand et fort, et tu feras tout ce que tu voudras. » « Attends un peu, petit Nol. Un jour, ta tante sera petite et faible, et toi, grand et fort. » Tu feras tout ce que tu voudras. Sois patient. Hélas, ce soir-là, tante Hel a suivi Nol à la falaise. Et quand elle voit la baleine avec ses yeux d'or tout brillants sous la lune, elle décide aussitôt de les prendre. Sans faire de bruit, elle retourne à la cabane, se lave, se coiffe, prend son châle et court au palais du roi. « Si je te donne les yeux d'or, dit-elle, est-ce que tu prendras mon neveu chez toi ?» « Oui, répond le roi, et je le ferai premier ministre. Et je te donnerai tout l'argent que tu voudras. » « Alors envoie-moi demain tes meilleurs soldats au bord de la falaise. » Quand Nol se réveille le lendemain matin, sa tante lui apporte un bol de chocolat et sourit. « Si tu le veux, Nol, c'est fini pour nous d'avoir faim et froid et de dormir sur des fougères. » « Demain, tu peux être premier ministre et riche. Il suffit que tu appelles la baleine et moi je cueillerai ses yeux. »« Jamais !» s'écrie Nol. « Ses yeux sont à elle. Il ne faut pas les lui prendre. J'aime mieux rester pauvre. » Tante Hel hausse les épaules. « Tu en fais des histoires pour des yeux qui ne sont même pas de vrais yeux. Seulement des petites boules d'or et dont elle ne se sert sûrement pas. »« Non !» répète Nol. « Non !» Alors la tante se met à pleurer. Quand je pense à tout ce que j'ai fait pour toi, à tout ce que j'ai dépensé, à tout ce que tu m'as coûté, à tous les plats que je t'ai cuits, à tous les soins que je t'ai que j'ai un vrai lit pour me coucher. » Alors Nol dit « C'est bon, j'accepte. » Ils s'en vont vers la falaise et Nol crie « Baleine ! Baleine ! » On entend comme un grondement, les vagues se fendent en deux et la baleine paraît.
En quelques secondes, les soldats cachés derrière les sapins harponnent la baleine et mettent les yeux dans un coffret. La baleine n'a même pas poussé un cri. Simplement, elle se secoue pour faire tomber les harpons, puis elle ferme lentement ses paupières grises et s'en va. Nol reste là, sans bouger, à regarder l'eau froide, jusqu'à ce que sa tante le tire par la manche en disant « Allons, viens donc au palais! Nous voilà riches à présent !» Le roi est fou de joie. Il fait coudre les yeux en or sur son bonnet de fourrure et aussitôt, il voit toutes les mers. Les bleues, les vertes, les noires. Il voit d'un coup tous les bateaux qui sont dessus et tous les poissons qui nagent dedans et tous les trésors coulés au fond. Il voit les dessous des icebergs, les tourbillons et les nids de tempête. Il crie « Ça y est, je suis le roi de la mer !» Et il fait jeter tous les ciseaux de tout le pays pour qu'on ne puisse pas découdre les yeux. À partir de ce jour, Nol ne dit plus rien. Il ne mange plus, il ne dort plus. Et quand il lève les yeux vers le bonnet du roi, il croit voir pleurer les yeux d'or. Alors il n'y tient plus. Et un soir, il se rend à la falaise et murmure « Baleine ! Baleine !» Les vagues sombres se fendent en deux et la baleine paraît. Même si je dois mourir, demain matin au lever du soleil, je te les apporterai. En retournant au palais, il sent que son cœur bat mieux et que ses poumons respirent plus vite. Il est heureux. Il fait nuit noire quand il arrive au palais. Sans bruit, Nol entre dans la chambre du roi, lui retire doucement son chapeau de fourrure et s'approche de la fenêtre éclairée par la lune. Toute la nuit avec ses oncles, il découd les poings serrés, et quand tout est décousu, plein de bonheur, il cache les yeux dans son manteau brodé et s'enfuit vers la falaise. Il court, à perdre haleine. Et bientôt, il entend derrière lui les cavaliers du roi lancer à sa poursuite. Il court plus vite encore, mais il entend les cris des soldats et les hennissements des chevaux. Alors il se retourne pour voir s'ils sont encore loin. Du haut de la falaise dans la mer en poussant un grand cri. Baleine ! Alors les cavaliers tirent sur les rênes pour arrêter les chevaux et ils se penchent au-dessus de la mer. Comme ils ne voient rien que les vagues qui bouillonnent, ils retournent au palais et on n'entendit plus parler du petit Nol. Pourtant, des marins disent qu'ils l'ont vu et quand ils entrent dans les auberges, ils chuchotent très bas pour que le roi n'entende pas. On l'a vu! On a vu le petit Nol! Son manteau brodé était tout blanchi de sel.